тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ытларах кӑларса хума тивӗ. Ҫитес ҫултан нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсама пухакан тӳлев хакланать. Аваллӑх вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеҫҫӗ. Шупашкарти Петр Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш хула больницин картишӗнче археологсем шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ӑс-тӑн вӑййи пӗрлештерет. Шупашкарта тӑваттӑмӗш кун шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енри IT-тытӑм валли ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлес ыйтупа тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина Чӑваш Енре ҫитес виҫӗ ҫулта 3000 IT-специалист кирлӗ пулассине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ыйтӑва комплекслӑ татса пама тӗллев лартнӑ. Аслӑ шкулсенче тӗрлӗ енлӗ ӗҫлеме пултаракан инженерсене, IT-специалистсене хатӗрлеме хушнӑ. Социаллӑ сетьре ҫак ыйтӑва халалласа тӳрӗ эфир иртрӗ. Ачасене малашне шкул саккинченех программировани енӗпе тивӗҫлӗ пӗлӳ парас тӗллевпе кайран ӗҫпе тивӗҫтерме ятарлӑ классем уҫма палӑртнӑ. Унтан аслӑ шкулсем пултаруллӑ ҫамрӑксене хӑйсем патне вӗренме илӗҫ. Программировани енӗпе ӗҫлекен компанисем те вӗсене ӑсталӑха туптама пулӑшаҫҫӗ. Ӑста кадрсене хамӑр тӑрӑхра хӑварма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа шалӑва пысӑклатмалла терӗҫ тӳрӗ эфира хутшӑнакансем. Ҫамрӑксем цифра технологийӗсем енне ытларах туртӑнни сисӗнет. Иртнӗ ҫулсенче информаципе шутлав техникин факультетне вӗренме кӗрес текенсем пӗр вырӑна тӑватӑ ҫын ытларах пулнӑ пулсан, кӑҫал ҫичӗ студента яхӑн, терӗ университет ректорӗ. Предприятисем малашне студента ӗҫпе тивӗҫтерме карьера контракчӗ ҫирӗплетеҫҫӗ. Ставрополь тӑрӑхӗнче тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекенсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗ пырать. Чӑваш Ен чысне унта Александр Степанов хӳтӗлет. Александр Марсович тӗп хулари 40-мӗш шкулта ӗҫлет. Ҫавӑн пекех ҫулсеренех Эткер этнокультура лагерӗнче республикӑри тата ытти тӑрӑхран килнӗ ачасене чӑваш чӗлхин нумай енлӗ пуянлӑхӗпе паллаштарать. Тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекенсен професси ӑмӑртӑвӗ Раҫҫей шайӗнче пӗрремӗш хут иртет. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен 68 вӗрентекен хутшӑнать. Вӗсем ачасемпе уроксем ирттерсе, класс сехечӗсем тата пултарулӑх лаҫҫисем йӗркелесе тупӑшӗҫ. Кашниех тата медиа-визитка хатӗрленӗ. Педагогсен ӑсталӑхне пиртен кашнийӗ хаклама пултарать. Тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекенсен конкурсӗн сайтӗнче тата социаллӑ сетьре пирӗн ентешшӗн Александр Степановшӑн та сасӑлама пулать. Пӗр тӑваткал метр лаптӑкшӑн сакӑр тенкӗ ҫитес ҫултан нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн хаклӑрах тӳлеме тивет. Кун пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче йышӑну турӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗплӗ юсавшӑн ҫичӗ тенкӗ те алпӑр пус тӳлеҫҫӗ. Ку лифт пур нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене пырса тивет. Лифт ҫуккисене вара ултӑ тенкӗ те тӑхӑрвуникӗ пуса кайса ларать. 2023-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен лифтлӑ ҫуртсенче сакӑр тенкӗ, ыттисенче ҫичӗ тенкӗ те 38 пус пулӗ. Тӳлев ӳсни строительство материалӗсем хакланнипе ҫыхӑннӑ. Укҫа регионти тӗплӗ юсав фондӗнче пухӑнать. Ҫитес ҫул унпа усӑ курса нумай хваттерлӗ 188 ҫурта юсама палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен 29 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Лифтсене вӑхӑтра улӑштарасси те тимлӗхре. Ҫитес ҫул ку ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинчен 130 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Унпа 65 ҫӗнӗ лифт лартӗҫ. Вӗренӳ тытӑмӗнчи патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсем. Ку сӑмахсене вӗренӳ ҫинчен калакан саккунран кӑларма йышӑнчӗҫ. Вунтӑваттӑмӗш статьяна вара ҫӗнӗлӗхсем кӗртме палӑртрӗҫ. Атӑл батальонӑн салтакӗсен тата ятарлӑ ҫар операцинче пуҫне хунӑ ентешсен ачисене шкулта икӗ хут вӗри апатпа тивӗҫтерессине саккунпа ҫирӗплетме тӗллевлерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов. Ҫурхи тулӑ гектартан 62 центнер, кӗрхи вара 68 центнер тухать. Пысӑк тухӑҫ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн экологи, ҫут ҫанталӑк тата аграри ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет пайташӗсене те тӗлӗнтерчӗ. Вӗсем Улатӑр тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе паллашрӗҫ. Кувакино ялӗ ҫывӑхӗнчи уйра хир карапӗсем ишеҫҫӗ. Кунта малтан усӑ курман ҫӗрсем пулнӑ. Тӑватӑ ҫул каялла ҫӗрсене KPI агрохолдинг пӗрлешӳ тара илнӗ. Пӗтӗмпе 30 пин гектар ҫӗре ӗҫе кӗртнӗ вӗсем. Халӗ шӑпах тырри-дон сорта ҫапса тӗшӗлеҫҫӗ. Тулӑ тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан 46 центнер тухса пырать. Унӑн клейковини 24, нӳрӗлӗхӗ 17 процентпа танлашать. Хуҫалӑхра пӗрчӗллӗ культурсен тухӑҫӗ кӑҫал пысӑк. Ҫурхисем те, кӗрхисем те гектартан 60 центнер ытларах тухнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курни те кӑтартусене ӳстерме май парать. Чуварлейри культура ҫуртӗнче шӑпах ҫак ыйтӑва хускатрӗҫ те депутатсем. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене паян 70 енпе тӗрев параҫҫӗ. Фермерсем, ҫӗрпе тимлекен усламҫӑсем, харпӑр хӑй ҫине ӗҫлекенсем субсидисем илме пултараҫҫӗ. Республика, федераци хыснисенчен вӗсене тӑкакӑн 20-40 проценчӗ таран каялла тавӑрса параҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене тав турӗ. Вӗсем ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме яланах пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Харпӑр хӑй ҫине ӗҫлекенсем тӗлӗшпе йӗркене ҫӑмӑллатассипе хатӗрленӗ ҫӗнӗ сӗнӳсене те депутатсем ырласса шанать Сергей Геннадьевич. Улатӑр районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Хурлӑхлӑ хыпар. Паян ирхине М-7 федераци ҫулӗ ҫинче Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ ялӗ ҫывӑхӗнче авари пулнӑ. Малтанлӑха пӗлтернӗ тӑрӑх, «Газель» ҫуран ҫӳрекенсем каҫакан вырӑн тӗлӗнче чарӑннӑ. Хыҫалта пыракан «Шевроле» ун ҫине пырса кӗнӗ. Инкекре Ҫӗрпӳ хыпарҫи хаҫат водителӗ вилнӗ. Ҫумра ларса пыракан 32 ҫулти пассажир хӗрарӑм чӗрӗ юлнӑ, ӑна тӳрех больницӑна ӑсатнӑ. Ҫӑмӑл автомашина водителӗ Евгений Павлов 34 ҫулта пулнӑ. Унӑн икӗ пӗчӗк ачи халӗ тӑлӑха юлнӑ. Эпир, Чӑваш Ен телекуравӗн ӗҫченӗсем, Евгений Павловӑн тӑванӗсемпе тарӑннӑн хурланни ҫинчен пӗлтеретпӗр. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем водительсене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Кӗркунне час-часах таврана тӗтре карса илет. Ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва туллин сӑнама йывӑртарах. Йӗпе-сапара техника та хӑйне ҫул ҫинче урӑхларах тытать. Тимлӗх пирки пӗр самантлӑха та манас марччӗ. Пирӗн юлташ, ӗҫтеш, тус-тантӑш Женя пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ун пирки иртнӗ вӑхӑтра калама ҫав тери йывӑр. Вӑл калама ҫук савӑнӑҫлӑ, пуринпе те пӗр сӑмах тупма пултаракан ҫынччӗ. Вӑл шанчӑклӑ тусчӗ. Вӑл хӑйӗн ачисене, хӑйӗн мӑшӑрне ҫав тери юрататчӗ. Ӑна яланах шанма пулатчӗ, вӑл яланах пулӑшма хатӗрччӗ. Анчах та шел пулин те, ӗмӗрӗ вӑрӑм пулмарӗ унӑн. Паян унӑн килне, унӑн тӑванӗсем патне, унӑн ҫемйине ҫав тери хурлӑхлӑ та йывӑр хыпар килсе ҫитрӗ. Эпир пурте ӑна паллакансем, унпа пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем. Ҫывӑх ҫыннисемпе, тӑванӗсемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтеретпӗр. Унӑн ҫутӑ сӑнарӗ пирӗн чӗрере, пирӗн асра яланах пулӗ. Малашне пурӑнмалли ҫурта е хваттере пайланӑ чухне урӑхла йӗрке пулӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен саккунри улшӑнусем вӑя кӗчӗҫ. Харпӑрлӑха уйӑракан пай халӗ кашни ҫын пуҫне ултӑ тӑваткал метртан кая мар пулмалла. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Саккунпа килӗшӳллӗн кирлин чи пӗчӗк пайне палӑртнӑ. Малашне, енчен те кашни ҫын пуҫне улт-тӑваткал метртан сахал лекет пулсан, пурӑнмалли ҫурта пайсем ҫине уйӑрма юрамасть. Саккуна пӑсса килӗшӳ тусан вӗсене пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Енчен те пурлӑх ҫывӑх ҫыннисенчен куҫсан, ҫурта амӑш капиталне усӑ курса туянсан е приватизацилесен ҫакна шута илмеҫҫӗ. Шупашкарти Петр Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш хула больницин картишӗнче археологсем шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн тӗпчевҫисене ку пысӑк та яваплӑ ӗҫре Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем тата волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Икҫӗр тӑваткал метр лаптӑкра археологсем икӗ уйӑха яхӑн тӗпчеме палӑртнӑ. 1930-мӗш ҫулта хула больницине тӑвиччен кунта ҫынсем пурӑнакан ҫурт пулнӑ. 19-мӗш ӗмӗрте унта хупах йӗркеленӗ. 18-мӗш ӗмӗрте воеводӑсен ҫурчӗ тата архив вырнаҫнӑ. Унтан та маларах 16-17-мӗш ӗмӗрсенче вара ҫак вырӑнта стрелоксемпе дьяксем пурӑннӑ тесе шутлаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫавӑнпа та ҫӗр сийне тимлӗ, тӗплӗ тишкерес тӗллевпе ӑсчахсем кунта ирӗн-кунӗн тар тӑкаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Владимир Григорьев хӑйне ювелирпа танлаштарать. Ҫӗр сийӗ ылтӑн вырӑнӗнче. Мӗн чухлӗ вӑрттӑнлӑх пытаннӑ унта, тӗлӗнсе пӗтереймест. Тупнӑ находкӑсене пӗр икӗ пая пайлатпӑр. Индивидуальный находкӑсем и массовый, массовый ӗнтӗ. Нумай тухакан находкӑсем. Нумай тухакан находкӑсем вӗсем чӳлмек пайӗсем, шӑмӑ, кантӑк, кирпӗч, чул. Ак, торговый пломба. Торговый пломба вӑл индивидуальный находка шутланать, мӗншӗн тесен торговый пломбӑсем хӑйсем вӗсем нумай мар. Торговый пломбӑна тупсан эпир нивелирпе ун Тарӑнӑшне, мӗнле тарӑнӑшӗнче выртать, нивелир урлӑ виҫетпӗр те план ҫине кӗртсе хуратпӑр. Ай план ҫинче кайран пӑхма пулать. Тӗпчев ӗҫӗсем пыракан вырӑна хӗрлӗ хӑюпа карса илнӗ археологсем ҫамрӑксемпе пӗрле кӗреҫепе, ятарлӑ щеткӑпа, тимӗр шыракан хатӗрпе усӑ курса кашни сие асӑрханса чаваҫҫӗ. 100 сантиметр таран шала кӗрсе тӑватӑ культура сийне тупса палӑртнӑ ӑсчахсем. 1870 ҫулхи тимӗр укҫа, Кузнецов фабрики пулнине ҫирӗплетекен кирпӗч. Тӗпчевҫӗсем ҫак шырав ӗҫӗсене пуҫличчен 1930-мӗш ҫулта хаҫатра пичетленнӗ статьяпа паллашнӑ. Унта шӑпах 1918-мӗш ҫулта ӗҫ ҫыннисен парачӗ ҫинчен хыпарланӑ, сӑн ӳкерчӗк вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Шупашкар уезчӗн земство управӗн ҫурчӗн аялти хучӗ халӗ те упраннӑ. Земство ҫурчӗ 1922-мӗш ҫулта ҫуннӑ. Каярах унта хулан пӗрремӗш больницине никӗсленӗ. 4000 ытла япала тупнӑ археологи шыравне хутшӑнакансем. Юпа уйӑхӗ вӗҫленичченех кунта тӗпчев ӗҫӗсем ирттерме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Больница вара хӑйӗн йӗркипех ӗҫлет. 11 туртан виҫҫӗшне вылянӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинче Раҫҫей шахмат чемпионачӗсен суперфиналӗсем иртеҫҫӗ. Ӑмӑртусем авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пыраҫҫӗ. Виҫӗ тур хыҫҫӑн Омск хулинче Владислав Артемьев малта пырать. Унӑн 2 балл. Пӗр вӑйӑра ҫӗнтернӗ тата икӗ партине килӗшӳпе вӗҫленӗ. 12 яш тата 12 хӗр. Арҫынсем тата хӗрарӑмсем, паллах, уйрӑммӑн тупӑшаҫҫӗ. Кашни спортсменӑн 11 парти вылямалла. Чи нумай балл пухаканни ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫет. Енчен те баллсем пӗр пек пулсан пӗри те пулин ҫӗнтериччен малалла выляҫҫӗ. Суперфинал ҫӗнтерӳҫи кубока тивӗҫет. Ӑна богеми хрусталӗнчен хатӗрленӗ. Ваза ҫине шахматсем ӳкернӗ. Унпа пӗрлех укҫа парса хавхалантарӗҫ. Арҫынсем валли тата Александр Насекинӑн парти картинине те хатӗрленӗ. Шахмат клеткине куҫарни шӑплӑха татать. Турнирта шӑна вӗҫни те илтӗнме пултарать. Кашни шахматист ҫӗнтерме ӑнтӑлать. Парти сахалтан та сехет ҫурӑ пырать. Енчен те ҫӗнтерӳҫӗ палӑрмасан тата 30 минут хушса параҫҫӗ. Суперфиналсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ. Хальлӗхе кам ҫӗнтересси паллӑ мар. Эппин, кашнинех чемпион пулас шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Республикӑра Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотизм марафонӗ пуҫланать. Вӑл Чӑваш Ене, Пушкӑрт Республикине тата Чӗмпӗр облаҫне пӗрлештерет. Марафон авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уҫӑлать. Ҫак ятпа иртекен уява пирӗн телекомпани тӳрӗ эфирта кӑтартать. Палӑртнӑ регионсене марафон ирттерме ахальтен суйласа илмен. Шупашкар та, Чӗмпӗр те, Ӗпхӳ те ӗҫ мухтавӗн хулисем. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫӗнтерӗве ҫывхартма пысӑк тӳпе хывнӑ вӗсем. Марафон программинче куҫса ҫӳрекен куравсем тата пултарулӑх ушкӑнӗсем йӗркеленӗ концертсем. Шупашкартан эстафета Улатӑра тата Шӑмӑршӑна куҫӗ. Унтан вара кӳршӗ регионти Димитровград хулине, Ишеевкӑна тата Чӗмпӗре ҫитӗ. Марафона юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Ӗпхӳ хулинче пӗтӗмлетӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.